Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Ульяна Вахрушева, дышетскись но егит туспуктӥсь. Малы Ульяна чырс палэз сие? Мар ужаз егит нылаш нюлэскын? Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Вӧльыт писпуэз быръёно нюлэскысь, кышно луонэз калыкысь, шуо удмуртъёс. Милям героймы адӟем карымон кен луоз. Со визьмо, чебер, ужась. Мар борды басьтӥське, ваньмыз солэн удалтэ. Шаркан ёросын вордӥськемын, дышетске Удмурт кун университетын, вуоно журналист. Мар витё егит нылашез, ӝоген тододы, нош али соин тодматском. Смотри туда. Ульяна Вахрушева, Удмурт кун университетын дышетскись, 20 арес, кузпалъяськымтэ, емлет малпанэз — зарезь дурын корка пуктыны. Ӟечбур, Ульяна. Ӟечбур, Вероника. Ну, мон адӟисько, тон матысь эшеныд туспуктонэн туннэ, о. Котьку но соин яратӥськод туспуктыны? Конечно, телефонын но, татын но. Ну вот, мар бордысен кутскиз та вот тус борды яратонэд? Ну, фотографировать мон кутски вордскыкум ик, наверное, шуыны луоз. Самый первый фотоаппаратме мыным кузьмаз атае сизьыметӥ классын. Со мыным шуиз: «Нылы, тон кӧня ке, конечно, ненормальный, потому что сяськаез но фоткатӥськод турын вылын кылльыса». Но вот озьы серекъяса со мыным кузьмаз фотоаппарат. Мон могла ӝытазе кошкыны гуртысь, вуыны кызьы ке но 2 час гинэ улыса. И анае, атае мынам вообще уг но абдрало, ну, наверное, Ульяна кытын ке но секыт фото лэсьтэ. Нош палан кыӵе малпанъёсыд? Кин луод кадь? Кыӵе удысэгес выжод? Азьпалан мынам потэ всё же фотографиен выреме. Мед мынам луоз 50 процентов карьера, 50 процентов семья. Вот мон кыӵе ке сыӵе не карьера, не семья, вот шоро адями. Ну, бызьыны малпаськод дыр? Конечно. Бызьыны, бадӟым семья кылдытыны, мед коркае луоз аслам. Нош али дыр вуиз сэрег-мулы юанъёс-валэктонъёс, кытын Ульяналы 10 юанэлы 30 секунд куспын кулэ луоз сётыны валэктон. Ульяна, тон дась-а? Дась. Нош ӧд ке вормы, асьмеос вераськыны кулэ, о. Тон кулэ луод мынэсьтым малпанме быдэстыны. А нош вормид ке, мон тынэсьтыд. Тон ӧд ке вормы, тон кулэ луод, ну, пилины, кылсярысь, фотоаппараттэ. Ни за что. Но серекъясько, зэмзэ вераса, тон кулэ луод сиыны тани тӥни та чырс палэзез. Запросто, со ческыт. Со ческыт, ческыт-а потэ? Туж умой, озьыен, эскером, кызьы тон сое быгатод сиыны. Вормид ке, кылсярысь, мон мар каром? Тон паркетӥ бызьылод, синмын кадь, ла-ла-ла, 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 шуыса. Озьы, да. Луоз. Ярам. Ну, мон бызьылыны яратӥсько, малпасько, пӧрмоз дыр шуыса. Ну, эскером, вуттод яке уд. Озьыен, дыр кошкиз. Вахрушева фамилиядэ Тутаевалы воштысалыд-а? О. Яратоно кырӟанэд? Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Кызьы удмурт кылын позвоночник? Позвоночник. Кӧня минут мыно «Иворъёс» программа «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын? 10 минут. Кыӵе луыны кулэ журналист? Шаплы. Скал яке вал? Вал. Лус улын пал кук, мыкырскыны уг кут, мар со? Тодӥсько. Кӧня пол нуналаз кутскиськод синучконэ? 15. Азьланьтэ визьмо веранэз: удалтымтэ парсьпи гужем шорын но мар каре? Уг удалты. Кынме. Ульяна, зэмзэ вераса, тон ӧд вутты. Ладно. 43 секунд луиз. Озьыен, тон мар кулэ луод карыны? Сиыны тае. Но та юанъёс пӧлын, Ульяна, вал тыныд сыӵе, шуом, подсказка, юрттэт. Мар туннэ вите милям, кыӵе экспериментмы? Кызьы малпаськод? Парсь. Парсь? Ну, ӝоген тододы, мар Ульянаез вите. Вероника. Мон тае сиё. И кыӵе? Ческыт? Да. Тодӥськод-а, отын кӧня трос витаминэз? Ну, яра, мон но эскеро. Мон яратӥсько чырсэз. Нош али, Ульяна, тонэ витим мукетыз эскерон, со понна вань мынам таӵе думетэ, огыр-бугыр, и мон думо, тӥ синъёстэ пеймытлэсь уд кышкаськы. Уг. Но усьто мон сое отчы вуэм бере. Но озьыен, мар ой, Ульяна, кыӵе мылкыд, марлэсь кышкаськод кадь, мар тонэ вите кадь? Медаз гинэ парсь луы шуса малпасько. Малы? Потому что пословицаын вал парсь. Парсь? Да. Уд яратӥськы-а, мар-а, пудоосты, скал, вал, парсь? Парсьёс, соос, не знаю. Парсьёс. Парсь сӥль сиыны яратӥськод дыр, шашлык. Яратӥсько. Но озьыен, а марлэсь кышкаськод тани? Ачид. Ӝужытлэсь, пеймытлэсь. Кышкасько самый зол на свете со эбекъёслэсь. Эбекъёслэсь? О. Эбекъёслэсь, кыйёслэсь. Нюлэске ветлыны адӟыны соосты кышкасалыды-а? Ну, мон тэтчаса кошко кесяськыса. Но озьыен, мар вите Ульянаез, ӝоген тододы, кошким отчы. Ульяна, кыӵе мар-о мылкыд? Кышкыт. Кышкыт? Да. Кытчы мынӥськом кадь? Кызьы мар шӧдӥськод? Ну, городэ ми точно ум мынӥське, кытчы ке но трасса вылэ потӥм. А гуртысь ужез ваньзэ быдэстыны быгатӥськод тани, если асьмеос ёросэ мынӥськом ке? Скал кыскыны, кеч кыскыны, кыедэн ужаны. Попробуем. Вуим. Табере мыном асьмеос отчы. Ульяна, асьмеос вуим. Мыным кулэ луоз тонэ дӥсяны. Так. Озьы. Дася, одӥг, кык, куинь, усьты синдэ. Радэ повязкадэ. Кытын ми? Сикын. Сикын. Малы бодыр куалекъяськод? Макарон. Тани мынам вань татын корзинае, о. И татын вань тани пурт, сиён, помидор, огурец, нянь, о. Ми тонэ кельтӥськом нюлэскы. Тынад валтӥсь ужпумед бичаны Интако Томка губи. И арня ортчыса ми лыктом. Озьыен. Мыным губи октоно. Октоно. Мын азьлань, нош ми кошкиськом. Ӟеч, Ульяна, мон вуо. Губи но уг шедьтӥськы. Ачиз пегӟи со вакытэ. Вероника! Вероника! Йыровид-а? Мон кылӥ, тон монэ ӧтид шуыса. Тон дӥсьтэм. О, дӥсьтэм. Возьматы губидэ. Кытын но, кӧня бичад? Кӧня? Мар шедьтӥд? Раз, два, три. И мар-о та? Кыӵе губи? Лисички. Но озьы ке но, Ульяна, та вал милям сыӵе, кызьы шуод, кутсконэз гинэ. Зэмзэ вераса, тонэ вите воксё мукет эскерон. И али, ну вот, зэмзэ но тон губиась туннэ вообще нокыӵе но, но мон тодӥсько, кытын туж трос губи будэ, и али асьмеос отчы мыном, и тон ваньзэ валалод. Дася? Кошким. Ми вуимы, мон табере Ульяналэсь синъёссэ усьто. Ульяна, ми вуим, тон дась-а? Каллен пот, я. Ческыт зын, мар шӧдӥськод? Ну, мон малпасько, али синдэ усьтӥм ке, тон валалод дыр шуыса, оло, нош но уд вала, уг тодӥськы. Дась-а? Дась. Точно? Дась. Ай! Одӥг, кык, куинь. Кытын ми? Здравствуйте. Реально, что ли? Парсьёс. Ну, тодмотэм инты. Зэмзэ вераса, Ульяна, татын парсьёс но ӧвӧл, татын, эн кышка, валъёс но, скалъёс ӧвӧл. Та губи будэтон завод. Кылэмед вань-а? Ӧвӧл? Вот, и татын будэто губи, и тон туннэ заводэ пырод и ужалод, кызьы вот губиез утялто, кызьы будэто, и бичалод быдэс котомка губи. Дась? Дась. Кошким. Выламы нимысьтыз дӥсь, пӧзиос, ваньмыз чылкыт луыны кулэ. Рос-прос ваньзэ валаны юрттоз милемлы татысь ӧнерчи Валерий Кремлёв. Ӟечбуресь, Валерий. Валерий чапак губиосын одӥг кыл шедьтыны быгатэ, о, кызьы мон валасько. Ойдолэ мыном, эскером, ветлэм потэ, ветлэм кадь соосты потэ. Губи будэтон капчи уж ӧвӧл, будэто шампиньоны, удмурт кылын сабанай губи шуиське. Ну, кин уг тоды. Уж тӥрлыкъёс киямы, мынӥмы губи утчаны. Ма мар утчанэз, татын соос син улын будо. Октӥськом бадьымъёссэ гинэ, пичиосыз кылё, ӵуказелы. Кӧня губи нуналаз бичаськоды? Нуналаз 2-3 тонна. Валерий, ми татчы юнме ӧм быдтэ, о, милям Ульянамы нырысьсэ вуиз тӥ доры заводэ, губи будэтон, и табере ми малпаськом, тӥ дышетоды сое шонер бичаны шуыса. Кызьы сое бичано, кыӵезэ бичаны кулэ, ваньзэ валэктоды. Ком губи. Раз, два, три. Одӥгын куинь губи сразу. Куинь губи. И вандӥськом диаметръя шляпкаезлэсь учкыса. Валдо куиньзэ. Табере утчалэ тӥ. Ой-ой-ой. А малы отын солэн кисточкаез? Кисточка кулэ вылысьтыз торсэ куяны. Уж кутскиз. Саесъёсмес пужаляса, сабанай губи бичалом. Губи трос, кудзэ басьтыны но паймоно. Но утчано бадӟымзэгес, пичиосыз мед будозы на. Та губи туж ӝог будэ, 1 миллиметр час куспын. Губи бичасьёс нуналаз кык пол ужало, ӵукна но ӝыт. Зэмос профиос одӥг киынызы куинь губиез ишкалто. Ми но бере ум кылиське. Давай, Ульяна, эн учкы. О, секыт-а? Секыт. И табере кытчы, Валерий, ми сое нуиськом? Табере нуиськом холодильнике. Ой. Татын сыӵе кезьыт. Кӧня татын градус вообще? 2 градус. Градус. Камераысь вайиськом губиез холодильнике, но нуиськом губиез вылэ. Учком, кӧня ми килограмм бичам губи. 5, 6, 10. 3 но 216. Вес. Умой-а губи бичамы ми? Умой. Умой. Ваньмыз мыноз магазинэ, о, ваньмыз сиыны можно. Татын ещё кезьыт. Татын тоже 2 градус, но татын тӧлыз вань, туж зол. А кызьы вот эскериськоды, кӧнялозь со тӥляд дась-а ни, ӧвӧл-а ни, поттоно ни сое татысь шуыса? А то кынмоз, йӧлы пӧрмоз. Кутӥськом градусник, кутӥськом губи, донгиськом прямо. И? И понӥськом обратно. И кӧня со луыны кулэ? 3 градус. Ну, Валерий, туж бадӟым тау, туннэ тунсыко сыӵе эксперимент понна, ну, малпасько, Ульяна туж кельшиз, ну, мылкыддэ вера, аслэсьтыд мар лыдпусъёсыд, кельшиз. Ну, мон лыктыса вообще абдрай, что татчы монэ вайиды. Ну, туж интересно. Ульяна но туннэ эскериз ассэ зэмос губиясен. Нырысьсэ тодматскиз заводын сое будэтон ужен. Табере со зэмос губиез валась нылаш. Котькыӵе ужлэн аслаз аспӧртэмлыкез, секытэз, капчиез. Губи будэтонын но ваньмыз вань. Лавкае вуон азьын губи но бадӟым сюрес ортче. Нош сое будэтон бордын тыршо зэмос ӧнерчиос. Соос ярато ужзэс, оло, соин но, дыр, та асьме губи туж ческыт.